Greetings, molweni, sanibonani ngane zakwethu, sinibingelele kolunye uhlelo oluyingqayizivele. This is Durban Network. I am your host Sabel umfokandabasi. Namhlanje sivakashelwe uBradley, insizwa yase Wentworth, who's an ex-convict. Uzosixoxela ke kabanzi ngempilo yakhe, ukuthi uhambe kanjani aze afike la ekhona. Bradley, sikubingelele studio. Sawubona to everybody in the studio. Morning to you all. Yes. Just give us a bit of your background. Ubani uBradley, ukhulele kuphi? Ngakhulele eWentworth. Shuthi igama lami nguBrad kwakwaBoda. Yes, sir. Shuthi uma wami nobaba wami usakhona empilweni yami. Shuthi nami ngakhulele eWentworth la amaflatini, shuthi la amaflatini ekanzimba lapho, shuthi khona abantu badayisa ama drugs, uyisiphithiphithi la mfethu, yabo, lapho khona lapha amaflatini. Shuthi ngakhuleka rough and tough. I started to use drugs, ngabhemela ihunga, ngabhemela irock, icrystal. Ngaqala ngadayisa ihunga ngisemncane nerock. Shuthi that's how I've got addicted to lama drugs la ngibhema yona, and shuthi lama drugs wangi affect empilweni wami kanzimba. Shuthi I dropped out of school, started to sell drugs, started gangsterism, joining the wrong backgrounds, the wrong people. So I've got arrested numerous times. So lama drugs wangi affect nje empilweni yami kanzimba. Yes. So like kuma surroundings wakho, what kind of people were selling drugs? Like, was it from ama gangster or bekunama grootman asendaweni that are known to be selling drugs? Shuthi wadayisa nje umakhelwane nje labafweni lamakhula ngayo, badayisa ama drugs, badayisa ingidi, badayisa irock, badayisa ihunga. Shuthi nami ngasemncane shuthi ngaqala nga experiment nalama drugs la, ihunga. Ngaqala ngabhema insangu nogwayi, kodwa from gwayi to insangu, from insangu to ama drugs nje ngengidi, from ingidi ngaqala ngabhema ihunga. Ngalesikhathi ngifika ngibhema ihunga lapha khona washintshela empilweni wami. Le hunga ngabhema yona, I became so addicted to hunga for 23 years ngayibhema ihunga. So for 23 years ngalesikhathi ngibhema le hunga, le hunga ewangigqilaza umqondo wami, akasekho right emqondweni. Shuthi I was addicted so bad to this hunga that everything in my home I started to steal, became a price tag. So I took myself out my home where I used to stay because I was scared that I was going to clean up everything in the house. So my family was very disappointed. My father was very respectful. My mother is very respectful. So because of my children that were staying with my mother, so I had to move myself out the house because I didn't trust myself. Everything I saw with my eyes became a price tag. I wanted to steal it and sell it. So these drugs affected me very badly. So I wasn't in my right state of mind when I was doing these things because I was so addicted to these drugs that I just wanted more and more and more. I couldn't stop. Tried to get help. I've got numerous times I've been sent to rehabilitation centers, but it didn't help. So this thing has affected me in a big way. This addiction. Yes. So like, hence you were, I mean, starting to experience that kind of an addiction. Like, obviously you introduce yourself to crime. Let me firstly ask, who introduced you to crime? Okay, crime started in the flats. Ngaqala ngakhula nalabantu boy gangsterism kakhulu lama flatini. Shuthi abakhona abafana abancane basejoin ama gangs o gangsterism. Nami kade I was a leader of a gang. So ngaqala ngibangwa nalamanye abafana bahlale phezulu ama flatini, siyadubulana, siyagwazana. If I caught someone down the road that didn't belong to this area, we would stab you or shoot you because you're not from this area. So we couldn't go up to y'all and y'all couldn't come down to us. So this gangsterism started like that. That's how I became a leader of the gang because So it was kind of like east and west. East and west, yes. Jeez. Yes. So there was lots of territorial wars, gangsterism. Phela this war, it started from school because I was in Wentworth Secondary High and there was guys from Durban Secondary High. So if you were from another school, we would stab you and beat you. Same with my guys. If my guys went to west or we were from east, you would get stabbed and beaten up. So it was like that. So like, what kind of crimes you were specializing with? Crime escalated. It started from when I was young. I used to stab a lot of people. That's how I earned my respect because Where I'm coming from, you've got to earn your respect in order for you to be known. You've got to earn that Get respect. some rands. Yes. So I started stabbing people, and that's how I became famous in the gangsterism, because guys know me. I'm known by Van Damme. They call me Van Damme outside. So everybody locally started knowing about this Van Damme, Van Damme. The community started knowing about me. So my name grew, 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 till that stage it became escalated, till the cops knew about me. Everybody in my area knew about me, and my name became like national, you understand? So I became that leader of a gang. I started stabbing people, then I started shooting people. I've shot people, I've been shot, I've been stabbed numerous times. When they caught me, I almost died five times. I almost died out there, but I'm still standing by the grace of God. So I know what it is like to come from the street life, rough and tough. I'm a gangster by nature. I understand the law, so I know what it is. Yes. Then kwahamba ke kulama crimes wakho, wagcina sowungena ejele. Tell us about your experience, maybe your first day ungena ejele, maybe your first long sentence and stuff. Okay, because of lama drugs wangi-affecta ngaleyo ndlela le, ngabambisa abantu inkunzi emgaqweni, ngabambisa umuntu ngenkunzi ngemese, shuthi lo muntu ongafuni ukuyidedela ifoni, ngamgwaze, shuthi ngathatha ifoni yakhe ngabaleke, shuthi lo muntu bayawazi umphakathi igama lami, shuthi ngaboshwa for attempted robbery and attempted murder. So what happened, I've got sentenced 18 years because I pleaded guilty for the case. Batsho la enkantolo, mongayivumela icala ngizogwetshwa u life sentence, 25 years. So ngacooperate, ngayivumela icala with explanation, with explanation meaning I was under the influence of drugs. I was not in my right state of mind while the time I done these cases, because inkantolo bafuna ukwazi ukuthi wenze ngenhloso icala noma unayo remorse for wrongful actions. So ngagwetshwa 18 years concurrent. Kule 18 years ngalifike Westville, ela ejele Westville. Nami kade ngimpatha, angazi ngimisa inombolo, angazi ngiyazi lutho ngejele. Shuthi ngalifika ke jail, hey, be rough and tough ejele. It's another world in there, it's an underworld. So when I came to prison, I was young, I was scared. So they told me there, yeah, in this place we separate the boys from the men. So the jail will do two things: it will only break you or make you. So I joined the number because every time I went to court, my cigarettes got taken, my money got taken, whatever got given at court got taken. So I was angry. Every time I got hot clubs, they used to hit me, nike impama nje esejele lapho. Shawa isiphithiphithi noma njalo. kanjani, ushawa njalo, noma yini uthole bayaphuca. Shuthi nami ngabaseleka ukuthi hayi, ngikhathele lento, angiyona isiphukuphuku ngaphandle, shuthi la ejele ngizomisa inombolo. If you can't beat them, you join them. So ngajoin inombolo and I had a thing to prove because I was a gangster outside. Ngatshela abafowethu uthe nami ngiyakwazi ukuphakama, athi uyakwazi ukuphakama, athi ngiyakwazi ukuphakama, athi hayi, naye isihesh, banginikeza nje i3 star ngaphakathi ejele. Shuthi ngavuka kuseni, wathi 55 siyafolwa ngaphandle ejele, ngathi 55, ngathatha i3 star, ngakwazi umunye mfowethu lapha kuthiwa impatha, lo muntu akamisi inombolo. Bangidiliza amaphoyisa, bangidiliza ebuhlungu kakhulu, ngisanayo ingozi emakhanda, ngizoveza yona. Shuthi bangithatha bangivalela amakhula good for 6 months. Ngahlala 6 months amakhula good, ngahlala ngedwa la muhla lamakhula good, akubona umuntu, uhlala uhlezi evalekile iseselini nje ngathi imgodi, uhlala khona lapho, awutholi ukudla, awutholi lutho, uthola islice isinkwa ngesuku kuphela njalo nje for 6 months. So ngalesikhathi ngaphumele emakhula goods after 6 months, ngabuyela esectionini, wahlanya zonke izisebenzi esection la, wabiza ngama 26. Shuthi nami I got upgraded from 26 to 27. So that's how I've got my boss, and they promoted me from isosha to indoda ngaphakathi iMashlo. From iMashlo ngaphakama futhi again, I got promoted to igunya. So a sergeant major in the number, high rank in gunya. Yes, so a lot of the guys are under my right hand wing, my right hand rank. Amen, yes. So like shuthi wena ushaya umthetho, uma ushaya umthetho kwenzakalani every day? Khona into ekufanele bakuteache yona ukuthi uyisho, uyikhulume, kind of a certain style kanjalo? Ngoba nje ngigunya, wonke amamashilo ngaphandle umthetho wami, mina ngigate ngasedambula, ngiyavala i-deep level. Khona indawo wabiza ngo deep level, ahlala wonke amasosha lawa aphakamayo ejele, abagwaza abantu ejele. Shuthi I'm in charge of them. Mungukuthi ikhona indoda uzophuma uyophakama eminyango la, baqala kumina. Mina ngizokhipha indoda ukuthi hayi, wena Sabelo uphakama la, wena ndoda uyesibhedlela uphakama la, wena ndoda ugwaza iphoyisa lapha, yabo, kanjalo. Kusho ukuthi mina. Ngilelungelo ukukhonjwa yonke labantu lamasosha laba bazohamba uyokofa ngaphansi kweflag wasempumalanga, kanjalo nje. Sizwa kuthiwa kunezimpi ezibuye zibe khona between ama 28 nama 26. Tell us about those little conflicts. Shuthi ama 26 nama 28, okay, right, bakhona amadoda amhlophe, mase bekhona amadoda amnyama. Amadoda amnyama la onongoloza ama 28, shuthi lama amadoda amhlophe wasempumalanga, abafethu babiza ondoda omhlophe, shuthi uthina lawa, shuthi e28 asiyenzi lutho naye. Into esiyenze naye ukuthi sigcwala ngayo ukuthi simehlomane ngayo, solani ngesinqamu sendlela kuphela. Shuthi is my four eyes and I'm his four eyes. If there is some danger behind my back and he sees it, he will tell me. If there is some danger behind his back and I see it, I will tell him, because I am Gazi and he is Gazi. He calls me Gazi and I call him Gazi, so we are one blood. Yes, so it's like that. And with the 28 mophakama bona bawundoda emnyama, it certifies with death. So they phakama in fours, half of eight is four, so they will kill you whenever they phakama. Bakhipha ibhokisi, umuntu ukhipha isidumbu. Shuthi thina so red devil, thina sichitha igazi, mukuthi sigwaza siyachitha igazi kanjalo. Yes, it's like that. Esikhathini esiningi mangabe nixabana nama 28 kusuke kubangwana? Mexabanga nge28, shuthi sibangwa into eningi nje, sibangwa amaposi, sibangwa drugs, sibangwa izinto eziningi sibangwayo. Shuthi the main thing sibangwa ngani ukuthi mhlambe khona izinto ziyayenzeka esectionini, noma ama 28 baphuca imali kwa ama 26, noma baphuca insangu kwa 26, noma baphuca ama drugs we 26. Shuthi lapha khona sisogwazana lapho. Mengithi mina ngigwaza i28 odwa, nabo futhi bakhipha amadoda abawu4, bagwaza i26. Shuthi wo uyaqhubeka kanjalo nje, bachitha igazi njalo nje until badonsa igunya eyodwa sepession, badonsa igunya eyodwa sama 26, bese siya resolve issue ukuthi okay, right, sokwenza kanje kanje kanje, wena amasosha yakho usokwenza kanje, nathi amasosha wena sisokwenza kanje. That's why ukuthi mina ngimehlomani ngayo ngolani ngesinqamu sendlela kanjalo nje. Mhlambe Bradley, take us through ama tattoo. Siyabonga ukuthi unomzimba onama tattoo, ukuthi for someone ongazi ekhaya ukuthi mangabe usejele kuza kanjani ukuthi ugcine sewunama tattoo. Mujoni inombolo 26, ngoba ubone la ngicutshuziwe 2 no6 sino dollar sign, shuthi istamp nesixevu sa 26, lapha khona kwazi ukucasha mukuthi uqobhozile 26 enyameni la, bayazi ukuthi u26, ayikho indawo ukucashwa. Shuthi ama tattoos, mukuthi igangster nje ngaphakathi ejele uyigulukuthu, shuthi uyayivuma ukuthi kuba nama tattoo. So i tattoo uyasabela kakhulu ukuthi wena inhlobona umuntu la ngaphakathi, ngoba ubona ukuthi nginesithombe sama demon lapho, unempondo, unemabibane. Shuthi mina ngigunya ukuhlokolozo kona lamadimoni la ngingaphansi kwintshayelo yami. Shuthi wonke isithethu nesithombe uyasabela, ngoba ubona ukuthi nginesithombe secrown lapho, mina ngifela icrown. I'm dying for crown, for money. It's blood money, but I'm dying for it. If it's crown, sabele nathi amadoda emhlophe. If it's crown, usabela futhi nokugazi futhi, what they've got another name for or crown, it's spigil we or crown. Yes, so it's like that, but it's all on the number of the same thing. Phela thina sifele uKing George, bona bafele isipigil. So money, we die for money. We really die for it. Mhlambe another question, we colored wena. Yes. Inamba kakhulu, or let me say ko Westville amajele agcwele kakhulu igenge yamaZulu. So how difficult it was for you ukuthi ukwazi ukufunda inamba, coming from being a colored, and inamba kakhulu kwazi ukuthi into yesiZulu? I came in prison. I was speaking English. My mother and father is colored. There's nobody that's Zulu in my family. So when I came to prison, I was forced. Bakhali isebenzi bathe, "Phantom, asifuni ukukuzwa ukukhuluma ngesiNgisi." Ngithi uyakuzwa lapho mashinga bakho noma ntanga bakho bakhuluma isiZulu neStallion. So I was forced to learn Stallion, a language that I didn't understand, but their actions spoke louder than the words. So that's how I learned the language, because this number that I took, it was. Brainwashing, I had to learn it, sleep it. I even used to get up with nightmares of it because I have to learn it. It's a blood pact. It's a ritual. So this thing, I breathe it, I eat it, I sleep it. If I make a problem or I make a story, I get ithola impama, ithola i-tribes, bathi uzoyithola i-tribes, ngithola impama ziningi kabi. And shuthi mekucelwe indoda, hey, awumashise lokho, awumashise lokho, I must be able to mashisa imbilithi isindabuko yalo kanjalo. It's the rules and regulations and laws of it. So this number becomes a part of you. It makes you to know it, whether you like it or you don't like it, you will know it. So asimasha nalaba ayimasha laba ngamashi nje abahlehla kanjalo nje. So you've got to go with the flow. It's like that. Khona abathi kuyenzeka ufice igunya ngaphakathi elingenayo inhlobo i-tattoo. Is that true? Kwenzeka kukhona amagunya akanama tattoo. Shuthi kwenzeka yini lokuthi amagunya phela banayo lento ukuthi they like to go unnoticed. Shuthi muthi khona igunya une tattoo, shuthi he wants to be noticed. Shuthi bakhona lawa ahlakaniphila kakhulu, akafuni ukwazi ukuthi rank yakhe kubani, ukuthi iphoyisa mukubona ukuthi, hey, lo, oh, ngiyakwazi ukukubonisa igunya lo ngama tattoos, iyakhuluma futhi. So thina asabe lutho. I've got no fear when I'm inside the prison's my house. I rule there. Even my friends that come from outside that know me and my own brother, I had to throw him away for the number. So I said to my own blood brother, biological brother, he's got caught, he used to smoke drugs, so he got caught with one capsule. When he came to prison, I said to him, "Look, there's my bruise, yeah, amashinga bami ama 26. Wena uyimpatha, shuthi hamba uyohlala nempatha, but you will be looked after." So the number is like that. We really blood in, blood out. If I'm a crook, mina nginombolo, wena ngaphandle ejele, shuthi mhlawumbe wamgwaza ngaphandle ejele, you dead in the prison. If you come, you are dead. Already Once dead. Ayisabele ukuthi lo is some danger, awuqedile impilo yakho, bazokugwaza phambi kwephoyisa bakubulala, kodwa wena uphuza igazi isebenze ngaphandle ejele, nala ejele sisokubulala futhi ngoba waphuza igazi isebenze ngaphandle, nathi sokuphuza igazi lakho, but you will suffer first before they kill you. So it's like that. Ima-ke, Bradley. Ew, it's very deep. Uma usejele, yini ebaluleke kakhulu? Let's say umuntu akashaya umthetho, uyimpatha as uchaza. Yini le ebalulekile ukuthi kufanele abe nayo so that naye asurvive? Into ebalekile kakhulu ejele mu ukuthi uyimpatha wena, shuthi la simisa iflag wasempumalanga, la sixhuma iflag, la siyawakha, la sibhidlize la. Shuthi wena uyimpatha, linye langa futhi nawe usuthi uzoba isebenzisa, uqasha futhi ukhanda ukuthi uba isosha usebenza la ngaphakathi building. Shuthi wena ngoba libalekile kakhulu, wena ubiza visit lapho, uletha ogwayi la ejele nemali khona, iflag uzohlezi uphephukile exhumiwe lapha la ngaphakathi building. Mengena ogwayi nensangu nemali ne-drugs, shuthi yonke ibhilidi uyaphefumula ngalezi zinto lezi zimhlophe, inombolo zimhlophe lezi. Shuthi nale mpatha le uyilimhlophe leyo, shuthi yena ke lethele inombolo ngaphakathi ibhilidini limhlophe ukuthi uzokwazi ukuxhumela iflag. Shuthi amanye impatha mebebone imuhle bakho uyibhilidi, bayahalela, bafisa ukuthi nawe futhi ubuyisebenzi kanjalo. Amen. Let's say uyimpatha, you can't provide all of those things, awuna bhesuki, akuzi umuntu kuwena, what happens to you? Ah, shuthi laphayana bazokufika ondoda bacela ukuthi, ah, mfethu, ngoba wena uyindoda, wena ungaphansi kwemithetho kaNgilikitshana, shuthi siyazi ukuthi visit awunawo, awunalutho, shuthi wena uzokwazi ukukusebenza umqopho. Awu, ngiyayivuma ukuthi nami nginalutho, ngiyakwazi ukukusebenza umqopho. Shuthi wena ngizokhanda idemon ngayo. Shuthi wena njalo mukuthi khona uline sifuna ukukusebenza iline umgqobhomvu, wena uzosebenzela zona lo line lo, shuthi you will come up fast in a rank. It's just like that. Shuthi inendawo, special ndawo sibekwa wonke amademon lapho, mungukuthi khona iphoyisa nombani esukelayo, sayikhishwa zona lamademon, yowenza ihlakahlaka ejele lonke, nipetule phansi phezulu. Amen. Ama drugs, tell us about ama drugs phakathi emaselini, asebenza kangakanani? Ama drugs mningi ejele, ejele nejele khona ama drugs, ine corruption kakhulu ngaphakathi ejele. Shuthi ngeke ngiqambele ama ngoba I'm talking on TV. Shuthi ine corruption ngaphakathi system. Shuthi lawa abasebenza ngaphakathi umthetho nentshayelo we-system njengamaphoyisa bayilethele zona ama drugs. Money speaks all language, ayikho into engizofihla, bayazi. Shuthi bona bayimokola kama drugs. Shuthi labantu isebenzi shuthi noma bane contact ngaphandle, baxhumana nephoyisa, iphoyisa bavele baxhumana nalo muntu ngaphandle, iyayilethela i-drug ngenxa ukuthi bazomphushela imali ngaphandle, uthi mfethu ngifuna mhlawumbe i5 stin ngokulethela ipackage lakho ejail. Iyayithatha ipackage, yakulethela, it delivers it to your hands. So kanjalo nje nathi phela mfethu thina singoba sisisebenze ejele, enkantolo abantu bafika nama visits, yayimokole phakathi itub ye yogurt, une into bebizwa ngegilo la phakathi, khandiwe insangu, khandiwe amaphilisi, yonke into siyafihla ngaphakathi ikudla, mase siyayikhipha la, siyayikhandwa njengoplastiki, siyayinyusa, sithatha ngaphakathi ejele. Ukuthi lezi inombolo lezi zona zokuphefumulisa ngaphakathi ejele, isebenzi befuna into enjalo, they want to be in the pleasure zone. Mungayitholanga insangu, they very angry. Mungayithola lama drugs, they very angry, ngoba basecindezelile vele beboshiwe lapha, awukho TV, akho lutho ejele, sibukwana kanje ebhlungu kanje. Shuthi lama drugs, it plays a part. Hayi ukuthi I'm saying that the drugs must be in the jail, no. The drugs is there, but it plays a part. It helps them to be calm, because when their minds are not on those drugs, it's a problem, ngoba manje bafuna they looking for something to do, and it's blood, it's only bloodshed. So it's like that. So it helps calm them. When they're smoking drugs, they're in their pleasure zone, they're happy, they're quiet, things like that. But when they're not smoked up, oh, it's a problem. Then they're looking for things. They say the devil finds work for idle hands. So the mind is always idle on criminality. It's looking for someone to poke, it's looking for someone to cindezela. Zonke inkinga ngene ngaphakathi ejele ngazo bafuna ukukudila nazo. So kanjalo. Insabula uzokubhekana kwena. Kanjalo. Tell us about ngizwile ithinta kancane le yokunyusa, yokukhuphula. Like isiphi isigaba lo othi mawuboshiwe ugcina ufika kusona to a stage whereby so uyakhuphula manje? Lapha yana shu mhlawumbe une drugs engenile enkantolo, mhlawumbe une 2 liter scaftine ice cream agcwele insangu. Ushithi le nsangu umningi, ngeke ngikwazi ngithatha mina wonke ngifake ebhopop. Shuthi ngizokhanda amanye abantu baba u2 ukuthi wena ndoda uyisosha, wena ndoda uyisosha, wena uyi low rank uyisosha, wena sibanga ke niba u5, wozani la. Ngeke akakuphikise lutho, bangaphansi kwintshayelo wangelekejani. Mengithi mina ndoda, wena ndoda, wena ndoda, wena ndoda, shayisa la, goqa yabo la, khanda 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 nonke, nyanyusa la, bakhandwa nje emagilo, bafakwe epopopo, bangena ngawe ejele. Bese sifike ejele, baseshwa nge-metal detector la, bastrip enquni, simile la senquni ingubo ngaphansi la, bathatha i-metal detector, bayiscan emzimbeni la, bafuna ukubona ukuthi awukho umess la usenyusile ngaphakathi isizwe. Mengithi uyakhala i-metal detector, shuthi wena ngeke akakutshelwe lutho, kuthiwa bhoshe la, uyazi ukuthi ekhalelani le metal detector kwenza ukuthi khona imess la isisu, khishwa ke lapho. Shuthi mesikhandwe insangu nama drugs idakamisa, awunayo insimbi, shuthi i-metal detector it can't pick up the drugs. And ama coins, R5, R2, R1, shumi 5, 2 bob, ayisebenze ejele. Imali ye toys lo, imali esebenziwa ejele iphepha. Amen. Tell us about inombolo ekuthiwa itholwa ngaphansi komdiyadi. Oh, inombolo ngaphansi kwimdiyadiya, shuthi bakhona abantu lapho engaphansi kwintshayelo yakho, bakubizwa ngama private. Laba bayavumela ukuthi for the soft job bakhona umsebenza kanzimba, mase khona umsebenza ukulula. Zekuwena ukuthi ufuna umsebenza kanzimba. Lemsebenza kanzimba uzomela amagumba amane umhlaba, shuthi wakwazi ukuphakama uyithole lo msebenzi ufunayo. You working day and night, yaqoma ebusuku nemini, hayi, uyithole lo msebenzi ufunayo. Banabantu babizwa ngezisebenzi, ama workers, bakhishwa ngaphandle ibhilidi, wona kohlupha wonke abantu bonyuwani, bangena ngaphakathi ejele, begoqa wonke ogwayi, imali, nani nani nani, nama drugs, bakulethela ngaphakathi ebuilding. Labo baholwa ngemashi nemsebenzi wakhe. Lezi ingayimisi inombolo, mhlawumbe uyayivumela ukuthi wena ufuna ukowenombolo, there's a special place for you in the back. Yeah, they will be there by the back. The back is for the guys that's weak. Yes, they can't, ngeke kumele umsebenza kanzima, shuthi ine job ukulula, ihlale ekhoneni kanjalo. Khona izinto lapho wena uma uyenza izinto la, haya, sihlangana nawe lapho, wabona lokhu, siyazi ukuthi wena ungaphansi kwintshayelo egunya lapho. Ya, silazi lutho lapho, asiwazi ukukubone lapho, thina sibhekele izinto esiwenzeka ngemuva, asiwazi lutho. So le nombolo yomdiyadiya. Itholakala kuma 28 noma nama 26 aseyasiphusha isimokolo senombolo yomdiyadi. Kahle kahle, umuntu umuntu uyenza ngokuthandwa kwakhe lokho. Kusho ukuthi lo muntu nje ubhema i-drugs ejele, ubhema ihunga kakhulu. Usho ukuthi nawe ngokukhulu, ngoba ubhema ihunga manje, ihunga ekhona la phambi kwakhe ejele, nazi isebenzi bayabhema lapho, sho ukuthi nawe futhi ufisa ukubheme. Sho ukuthi umuntu ngokugoqa nje ngethekeni, ukugoqa uthi, "Wena ndoda, lalela, nansi drugs ukubhema la, kodwa nje ebusuku sokubona." Hawu, uyayivuma le ndoda, isho ukuthi owakhe lo, asihlangani ngalokho. Lo muntu usevumile le nto lo, uyabona lona ya, kodwa siyamazi ukuthi alo ugqoka iskirt, ngeke asondele eduze kwamasosha la, ngoba azokushanga ucarrier nokubulala lapho, abo kanjalo nje. Izinto zenjani asiyenze lapho, ya, kanjalo nje. Ya Brett, mhlambe sike sibone emajele ukuthi kufika nabefundisi, ngoba sesiswisha mhlambe siye ekushintsheni kwakho, uqala usonte, uzibone nawe soba revived. Emajele bafika abafundisi, mebefika badlala indima engakanani ukushintsha impilo yeziboshwa? Kahle kahle, kanzima ukushintsha impilo wakhe ejele, ngoba mungaphansi kwemithetho yenombolo, akuvumekile lutho ngaphandle kule mithetho enombolo. Noma ngisho ufuna ukufisa ukushintsha empilweni yakho, ngeke kwazi ukukushintsha empilweni yakho injengami, ngoba ngikhulumela inombolo ngaphakathi kumina enhliziyweni yami, ebhaliwe lapho, igcotshoziwe enhliziyweni yami. Ayikho into engizoyiphuma enhliziyweni noma mqondo. Mengihlangane nisebenza emgaqweni la, ngisuka ukushintsha njenge radio station, ngikhuluma isitaliyani ukuthi laba bangazi, nami ngiyababazi futhi, yabo. Shuthi mina ngashintsha impilweni yami ngaphandle ejele lapho, ngoba ngila ngaphandle ejele ngayithola uJesu, kodwa ngaphakathi ejele kanzima ukukushintshela. Ayikho ishemure lapho uzophuma khona lapho la. Sewungenile, Phikelela ungenile. ngaphansi kweflag yasempumalanga lapha khona, uzophikelela la ngaphansi kwaleli flag wasempumalanga. You will die there because there's no other way out. Noma ngihamba ngedraft Westville, ngaye eqala kabusha, ngaye eNcome, ngaye eWaterfall, amanye amajele lasentabeni, angikwazi umuntu la ngiqale ukufika la, kodwa khona isebenzi la wase Westville bangathi, "Hawu, Van Damme, siyamazi lona. Awu we mfethu, hey, zip ndoda, uhamba kanjani, ufika kanjani lapha?" So ngeke ukubaleke. Wherever you go, the demons, they follow you. Lento le ye-information sifuna ukuthola yona, ifika kanjani? Because impela lento oyishoyo sike sizwe ukuthi into eyenzeke eqala kabusha uzwa seyaziwa mhlawumbe eKokstad. Ihamba kanjani le information yakho? Kahle kahle, inombolo into eyodwa. Sonke siphikelela ngaphansi kweflag wasempumalanga, simashe nalaba emasha naba ngamashi sabahlehle. Shuthi once you join inombolo, you are part of this thing. Inombolo, it becomes a life of you. So jele nejele ehlukene inombolo. La eWestville nje ishaya inombolo ngegazi, siyahofa ngegazi lapho. Laphayana nje amanye amajele njengase lokuzana iBarberton, eKapa, yabo, eKapa Pollsmoor Prison, ePollsmoor bakhona ama 26 nani ama 27. Shuthi ba rule ijele, rule ama 27 ejele. Rula ngani? Ngogazi. Abafuna ngisho imali is the second option, baqala ngogazi lapho. Kodwa kuthini la station ukuqala la kuthiwa imagumba amane uqala, amagumba amane esibili. Shuthi la amagumba amane esibili sibheka ucrown, icrown King George, imali, sifuna imali. So we making money when we're building, we're not breaking. So we're not worried about too much about the blood, but blood is part of our thing because we need to spill blood, so in order to know, they must know who we are. So it's like that. So kunini uphume nini then, yashintsha kuphi impilo yakho? When did you decide that wena yourself that you wanna change? Mina, hey nkosi yami, ngaphuma ngaphandle ejele. Mina kade ngigula ukuthi umfana impilo yami revolve around jail. I grew up in prison all my life. I've been arrested. Angikwazi ngisho iChristmas owodwa noma iNew Year owodwa ngahlala nomndeni wami, noma ngisho ibirthday owodwa, angiyazi leyo. Shuthi mina ngaphuma nje ePantinti manje. I was finishing my parole break, ngashaya inyaka, ngaphuma kulesigwebo lelekudala we 18 years. Shuthi ngabalekela, ngafohloza, ngangisayinala ngeparole 3 months, 1 year 6 months, I disappeared. So they caught me in prison. They said they're revoking my parole, I must finish my sentence. I finished my sentence. When I came out, angiyazi ukuthi mina enginenkinga ne-drugs for 23 years, ngayibhema idakamisa, wangishintshele lutho. Ngazama ama rehab, ngazama yonke into mfethu, ayiwahluleka yonke into. Ukushintsha umuntu unenombolo ngaphakathi yeni, igula ukuthi umuntu le rubbish ngiyenzayo, ayikho into engakazi ukukushintsha. So ngathola uJesu ngephutha. Ngephutha ngathola uJesu. I came to a place called Prayer Assembly, which is in Glenwood. Prayer Assembly, they said it's a rehabilitation center for drugs, for recovering addicts. So I went to this place, but the only problem at this place at Glenwood is your whole life will revolve around God. So they taught me about the Bible. They taught me about God. I made a relationship with God and they taught me about the Bible. I started praying, I started reading. As I started praying, I started reading, I realized, ay, ngempela ngempela khona into eshintshile nje empilweni yami. Khona into engiyakuthokoza inhliziyo yami. So I left all this thing of the number, everything behind. I said, "No, let me try this road and see where it leads to." So the deeper I got into the spiritual things of God, the more God revealed himself to me, changed my life. He restored me back into the order of God. A lot of things changing. I realized outside my family, knowing that I'm in the things of God, everybody started to come back to me. My respect I earned it back, my love I earned it back. People started to trust me in my life again. The people that hated me and rejected me, or the people that look up to me and want support and motivation from me. Yes, so it's like that. So let's speak about friends now. Abantu like from your gangsterism, the one that you used to know and stuff, like uma uhlangana nabo, if you meet them maybe in the road, I mean, how's the reaction? When I meet my friends that I used to, especially the guys that know me as a Nombolo, there's a lot of guys because we do outreaches. You see, we go out to Paga, the guys that's homeless and that's on drugs and all. We go back to preach the word of God to them, to show them that we are a living testimony that God has worked in our life. Bakhona uNkulunkulu ephilayo. If we can change, y'all can do it too. They're very shocked when they see me. It's like this. If there's a pastor out there preaching the Bible and preaching the word of God, if he goes and preaches to all paras out there and homeless guys that's staying under the bridge, they won't want to hear his message. Bazoqhubeka ngalento izinto lezi beyenzayo. Kodwa if one of their own is taken out from them, dusted it up and cleaned up and come back shumayelering the word of God, kahle kahle bakhona ngathi bakubona isipoko ukuthi hayibo, ufantam lo, siyamazi le ndoda, hayibo, ujikiswa yini, ushintshiswa yini wendoda, sibona ngisho inkazimulo kuyena, sondele kwenzeke nale nkulunkulu uthola yona efuna ukukizwa ngayo, yabo. So this God we serve is a mighty, powerful God. I believe God has restored my life back into the order of God. I have something to look forward to. My life was rejected. Hey, my life was worthless. I was sure to die only and go to my grave, but the Lord came to me in time and he is giving me restoration, peace, love, joy. My life is back into the order. I'm sober now. It's so wonderful to get up in your right state of mind when you're sober. You're not under the influence of any drugs, you're not under the influence of any demons, you're not oppressed by all your friends, you're not oppressed by anything in your life you don't want to do, you're not forced to do something you don't want to do. Yes, I have children, I have a beautiful girlfriend, so they love me. I have a lovely family that loves me. So all this has been restored back to me from God. So praise be to God. I love God. Amen. Kulaba abanye ngaphandle, abasase kuma drugs, abanye abasesiku gangsterism, ungafisa ukuthini kubona? Ngifisa ukutshelwa labantu la ngaphandle basabhema idakamisa, especially lama abakubizwa ngamashoshoba, amahondo, amaphara. Nami ngiphara, ngihondo, kodwa ngishintshe, ngisindisiwe. Ngizoyitshela labantu la ngaphandle ukuthi uNkulunkulu uyaphila. There is hope out there. Njengami mina kade ngigula ukuthi umfana kade ngifana impilo ya resolve at within, ngiyaboshwa njalo, ngahlala ejele, ngabambisa abantu inkunzi, ngagwaza abantu, ngadubula abantu, ngabulalwa abantu, kodwa uJesu wafika empilweni wami. Mungukuthi wena uyathandazwa, uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, uzokusindiswa umuntu. There is hope to come out of the drugs that you're doing. They say there's a way that seems right to a man, but the end is destruction. So that way that you are going is destruction. There is way out in Jesus. uJesu is the way out. Amen. Ama drugs, which is towards my last questions, ama drugs, do you consider them just a substance or they are demonic or it's spiritually sort of an Drugs, invasion? drugs, especially whoonga and crystal, it's demonic activity because once you smoke whoonga, I smoke, ngabhema ingidi, ngabhema insangu, ngabhema ugwayi, kodwa kulento uthi uyiwhoonga. Ngaqala ngibhema ihunga, ngiqala ngithinta ihunga, nkosi yami, wafika idemon ngaphakathi kumina. Ilapha khona siwakushintsha impilweni yami, ngayenza izinto ngathanda ukukuyenza, ngipoqokile, ngihluphile njalo amademoni ebusuku nemini ukuthi ukuzenza lezi zinto lezi angithanda ukukuzenza. The things that are done was not right. Ukubulala abantu, I shot people dead. I've got blood on my hands, but Jesus has saved me. He's washed my sins clean. I stabbed people. I was due to the sin of the world. I done evil things, vile things I don't want to even talk about live on TV. But I'm trying to say that this drugs hunga is a curse. It's a curse. It came with the foreigners into our country. I believe they do rituals, they pray over these drugs. You see, so these drugs that when you smoke, then the demon can possess your soul and you can become, the drug becomes a part of you. Because I mean, how can a small capsule like that, small bit of powder, control your mind and have you to do things that you don't want to do, especially the things you do as demonic things, demonic activity? So le hunga leyo, imoya eqili leyo, imoya eqili ngaleyo ndlela le ukuthi khona amademoni la ngaphakathi kule drugs leyo. Mubheme umuntu ehunga, iyashintsha yonke icharacter yakhe, icharacter yakhe seyiphendule idemon straight. Uyabonakala ukuthi this man is a curse, kanti is that thing that is smoking is a curse. Mhlambe, Bradley, let's look at wona ama drugs. It seems like our government is failing the war against drugs. Kunama drugs cartel and even abanye abantu abama government officials bayasoleka ukuthi ba involved, njengoba sesino Madlanga Commission. Do you think our government is being lazy ukulwa nalempi yama drugs, or it's just us nje nase abantu ekumele ngabe siyasiza? Ah, nansi indaba. Shuthi igovernment bayazi ukuthi ikhona idakamisa. Inkinga eqalwa apha, eqalwa ngala ama government badedelwa ama foreigner la, bashiya ama country yakhe, bazogcwala la. Shuthi lama foreigner ngoba bagcwala la, bona bafika ngalezi dakamiso la South Africa. Moba bafika ngale dakamiso la, sebekulethile inkinga kabi kabi, ngoba our children, my brothers, my sisters, getting used for prostitution, selling their bodies. They're getting pumped because of these drugs. They smoke these drugs that they don't know. It's a foreign drug that came from a foreign country with foreigners into our country. The governments, on the other hand, they're getting engaged with these drugs. There is governments out there and police out there that want these drugs off the streets. There's people that's engaged to try and get these drugs off the street, but the problem is the corruption that these foreigners came with this drug into our country. They're corrupting our SAP, they're corrupting our states of nations, they're corrupting our citizens, they're corrupting our brothers and sisters. If I never known hunga, I'm a victim of this hunga, I would have never been the person I am today. I'm an educated person, straight A grades, very educated, very respectful family. But look at me, I had to leave my home. I got thrown under the bridge like a para. I was doing things, vile things I never thought I'll do. So I blame these foreigners that came with this drug into our country. When I was young, growing up, hell man, we used to drink beers or drink alcohol, we were fine. But as soon as these drugs came into the country with these foreigners, all hell broke loose. These drugs, as I say, is so demonic that they corrupted even the politicians. The politicians now are making money and cutting ties with these people that's coming with the drugs into our country. So I don't blame them. I blame the drugs that's corrupting everybody. This thing is a curse. Amen. There's a lot of money in selling drugs, right? Yes, there's millions, millions and billions with these drugs, because I mean, these drugs, it's like alchemy. It's made in a lab. You take so much of this powder heroin and so much of that powder and mix it and cut it, and then the drugs get stretched. It comes into bulk. So by the time it hits South Africa, the drugs is cut and cut and cut. So we're receiving the leftover of the potency. So with this leftover, still they make millions off it. So that's why the drugs is corrupted. Even our politicians, our police services, all these things. And there is people out there that is trying to get the drugs off the street. So there's a guy that now that we're engaging with. He's trying to get the foreigners out this country. He's doing the right thing because these foreigners are corrupting our country. They're coming. I mean, they're not law-abiding citizens. They came into our country. They smuggled their way into our country. They left their own country to be a burden in our country. Our children are suffering. Our people here can't get jobs because of them. We are educated. There's so much educated people out there with degrees and diplomas still can't get jobs because of these drugs that they came with. So these drugs is a moya eqili. They're blocking all our. Citizens and our people from getting jobs and good things because they came into the country now from riches. They came from rags into the country. Now they're rich. So the others are going from riches to rags because they now oppressing the people with these drugs. The people are selling their houses, their furnitures, their cars, all to these people that had nothing, that came with this drugs into the country. So the problem is the foreigners that came with the drugs. There's a call for a mass deportation. Ukuthi abahambe. What's your stand there? I'm saying same thing. I stand with them, yes. I stand with my country. These foreigners must go back to where they came from. Look at it this way, yeah, it's only fair. We can't go into their country and do that. I believe there's some sisters that were caught drug trafficking in other countries. They got killed for trafficking drugs. So them too, they must learn the hard way. Plus, they're coming in with their families. They're leaving all their things behind. That's it. They're coming in with their families upon families, their children upon children, nephews, nieces, all to fill up our country and make it overpopulated. Because the government now, there's no expenditure now to support them and to support us. I mean, we law-abiding citizens. We comply to the law. We law-abiding citizens. There's all the money that's in the budget is for us, is for our people, is for the children's children. Now we've got other immigrants in the country. Now they become a problem. They're even corrupting the system too. So now we can't receive first preference because of them. Mhlawumbe umuntu ofisa, Bradley, ukuxhumana nawe noma mhlawumbe ne rehab yakho so that they can get further information, how do they go about? We've got about six or seven different campuses: La Mercy, Avoca, yeah, in Berea, Glenwood. So we've got our numbers, we've got organizations. Me, at the moment, I'm engaged in, we go to a lot of schools every day of the week for 5 days a week. I'm all over in Claremont. We go to schools, different schools, like we do three schools a day, every day, two schools a day, every day, three schools or one school a day. We do drug campaigns. Through those drug campaigns, we get to get the word out there that we are ex-paras, we ex-convicts. This is our life story. We testify about our lives. So there's people out there, I mean, because there's people out there like me, that there's younger guys that's experiencing the same thing, drugs, going into the things that in our footsteps that where we fell short. They need the motivational level. They need to be motivated on a spiritual level. They need to know these things because, I mean, they're facing these things and they don't know who to turn to and who to tell. So when we come out there and we speak up against it, it actually motivates them to such a level that they come forward and they speak to us and say, "Hey, look, hey, I'm on Niga or I'm on Xanax, or this girls is into prostitution because of drugs, or they got pregnant or so, and they don't want their families to know." So we do it discreetly, disclosely, you see. We help them. We've got rehabs that's free of charge. Don't pay 1 cent, free. You see, there's a lady called Mrs. Joy. That's her organization, you see. So she helps us in such a way. She's taken these paras off the street, given them homes, love, care, clothes, everything for only one thing, is to follow the way of God. Man, really appreciate your time. Yes. Ngane zakwethu, uBradley Botha ebesinaye, who's an ex convict as well, who's an ex para wazile kuyishintsha impilo yakhe. Siyathemba ukuthi nawe emazwini akhe kukhona okuthathile nawe usengakwazi ukushintsha impilo yakho. This is Devon Network. I am your host, Sabel Mfowandabase. Sithi nje abake babonana baphinde babonana. Danko.